Hej. Ullumikkut siullermik una isiginnaassavarput. Ilusaa nuanneqaaq. Eqqumeeqimmallu Christine Geislerip maani Nuummi najugaqartup paaserusulersimavaa suunersoq, uumasuunersoq, iluatungaani eqqumiitsumik immaqa takusassatsinnik ittoqaraluarnersoq. Kisianni taanna Jens Erik tunniuttugukku, Jens Erik sunaana? Tassa ujaranngortoq iluaniittuusimagaluarnerput, iluamik erseqqissumik oqaatigisinnaanngilagut. Kisianni pinngitsoornak qularnanngilaq. Aalisagaarannguit qulluissat imaluunniit svampe allat. Tassami makku ujaranngortoqarfinni soorlu apuani Ilulialimmi ammassappassuit ujaranngorsimasut akornanni taamiittunik ilaqartarput, ilusii assigiinngitsorujussuusinnaapput. Kisianni tassa ilua uumasoqarsimagami taamaattumik uumasut taamatut marrarmut porneqqaaraangamik isseri aniallutik marraq liimmertutut ittarpaat tiggutitillugu taamalu qerattarluni ujaranngorsinnaanngortillugu. Tassa imaappoq assigiinngitsorpassuarnik ilusoqarsinnaapput, ilaat puisaarannguat isikkoqartarput, ilaat immaqa ulloriaasatut allaat isikkoqarsinnaallutik. Aatsaat aserorlugit paasisinnaavaat iluaniittut suunersut, kisianni ilusaat nuanneqimmat soorunami una aserorniarnavianngilarput. Taava kisianni allamut maannakkut sangupallariarta. Qilalukkat qanittukkut takuneqarsimapput aamma arlaat ataaseq pisarineqarsimalluni Napasup ataani, tassa maani Nuup avannaatuinnguani. Qilalukkat taama kujavartigisarnerat pillugu maannakkut eqqartueqalaassaagut. Jens Erik, qilalukkat qaqutigoqaat maani? Qaqutiguvissorsuunngillat, tassami qangarsuarli maani ukiiartortarsimagaluarput, soorlu Nuup Kangerlua Ameralillu. Qilalugarpassuit ukiiffigisarsimagaluarpaat, tassa neriniarfigissorsuummat qaleralippassuaqarlunilu. Kisianni tassa 1930 sioqqutilaarlugulu kingornatigullu tamaanga kujavassaarsimapput avani avannaaniinnanngajak. Pisalerlutik kujavatuaraangamillu Sisimiut kujamut qaangaassanagit. Tassami immaqa nassuiarsinnaavarput inuusuttorpassuit ilaasa paasimalluanngimmassuk, tamakku qilalugarpassuit sinerissatsinnut pisartut aasaanerani aallartikkutta, tassa Thuleeqqaani, Thulellu akiani, tamaani Canadap avannaarsuani aasasarput, tamaani neriniarfigisuniillutik. Soorlu qilalukkat qernertaanerusut qaqortani akoqitsiartaraluarlutik. Thulep iluatungaani Kangerlussuarmi aasasarput amerlasoorpassuullutik. Siorna kisitsisimagamikkit tassa 4000 sinnillerlugit tassani aasasut takusimavaat. Taavali ukiariartuleriaraangat kujavartertarput aammami ilaat tamaani qimusseriarsuarmi tamani tamaani aasisaramik soorlu nunatarsuaroq taavaniittoq. Kullorsuup avannaatuinnguaniittoq aamma taassuma killinga aalisagaqarluarsimaqimmat aasiffigineqartarsimavoq. Taavalu kujavariartuleraangamik Upernaviup aqqusaariarlugu Uummannallu eqqaa aqqusaarlugu tassa Diskobugtip eqqaani uninngaarajuttarput tamanna qaleralippassuaqarluni nerisassaqaqimmat. Taavalu suli sikujartornera ilutigalugu sikumut tatineqarlutillu sooq kujavarnerusarput, kisiannili ilarpassui aamma Diskobugtip eqqaani sikunik mattutitittoortarput. Tassa una Davidstrædep Sisimiut nalaatigut amileriarnera sikut tipiffigisoorsimariaraat qilalukkat ilarpassui kujavaqqissinnaajunnaartoortarput, ukioq mannalu taamaavagut Qeqertarsuup Vaikatillu eqqaani taava sassaarpaluttut tassa kujavanngitsoorsimasut. Kisianni tassa ilarpassui maanga 1930 soorlu tikinnera ilanngullugu maanga kujavartertarsimagaluarput maani ukiiartortarlutik. Aammalumi Appamiut eqqaat 1930, 31 tikillugu qilalugarniarfissuugaluarpoq sukassussiniartarfiulluni. Tassanilu amerlanerpaaraarami tusaamavakka qassusersulernerminni. 1921 sukassussinermi ataatsimi 1000 sinnerlugit qilalukkat pisarisimagaat. Tassa Appamiuni sukassussiniartarfia takusinnaavarput uani qeqertangaatsiarsuaq taanna qaninnerusoq, tassa atunngitsunik pisagaa tassanngaanniit nunamut sukaqqasuleriarlugu. Taava qeqertannguup uuma Paalusimut taasagaa taava akornat aamma qassuserlugu. Taavalu Paalusiminngaanniit Paalusip paniata tungaanut aamma qassutinik assarlugu. Unali ikerisattanngua massakkut ersartoq ikkattukujuinnaamik qassuteqanngitseriarlugu uuma nuggersimanerngap innannguaminngaanniit takanunga aamma uuma qassusuarnik assarlugu. Tassa taanna ilaanneersimariarlutik tassa 1000-eqarfigisimavaat ataatsikkut. Taava maannakkut timmissanut ikaarsaariarta. Narsap TV-qarfianinngaanniit nassitippugut assilisat timmissamut tunngassuteqartut. Timmiarlu taanna suunersoq paatsiveerussimavat tupinnanngilarlumi aamma uagut sivisungaatsiartumik aatsaat paasiniarlugu paasitagunarparput suunersoq. Ata isiginnaajutigalugu maannakkut nassuilaariartigu. Timmissap niaquata ilussaa aammalumi timaani naleqqiulluni niaqoqqortunera, qungasikinnera, tamarmik taanna tamakku tikkuartuipput una naluarusiliusoq. Tunuanilu qalipaatit takuutsigit unalu papia. Taava nalunanngilaq tassaasoq enkelbekassin aamma isigai takuinnarlugit qalipaatimikkut nalunanngillat taamaattuusut. Tamakku Europa avannaani aammalumi Islandimi uumasuugamik taamaattumik ilimanarluinnaqqissaarpoq taanna una nassaarineqarsimasoq Narsami Islandiminngaanneersuusimassasoq. Angissoqarpoq 19 centimeterimik, Manfred Schrøder taama oqarpoq. Taamaattumik tassa qularutiginngilarput tassaviusoq enkelbekassin, tassami bekassiinit allat 40 centimeterit missaannik angissoqartarmata. Ilisimatitsissutigissavarput taamatut nassiussat, tassa videomik immiussat, minutsimut 200 kroner akilertaratsigit. Kisianni nassiussat qanorluunniit takitigaluarpata uagut nammineerluta qiortarsinnaasussaavugut. Taamaattumik neriuppugut nassitsisartut imatut neriuuteqarpallaartassanngitsut tamarsuaq akissarsissutigissallugu, kisianni nassiunneqartut kisimik akissarsissutigineqartartussaavoq. Taava maanna timmissanut aamma ikaarsaaqqissaagut, tamatumuuna maani assilisagut isiginnaassagatsigu nipilersuuttalerlugu akunngatigullu aamma oqaloqatigilaartarlugit. Ukiuunerani Nuup eqqaani timmisat assigiinngitsorpaalussuit takussaasarput. Soorunami takussaanerpaat tassaapput tulukkat aammalumi naajat assigiinngitsorpassuit. Tamakkumillu allaat illoqarfiup qeqqani aqqusinermik neriniartut takussaasarput. Kisianni tamakku saniatigut aamma allerit, mitsit, qingallit, tassa mitsit aamma allat, serfaallu nattorallit oqaatsullu takussaasarput. Soorlu uani naajarpassuit Nuup illoqarfiata avatsiarannguani mitsimisimallutik eqqaapput. Allaat ajorami timmissat immikkoortut najoqqutaralugu ataatsimoorniartartut. Naajarpassuit ataatsimoortarput. Saniatigullu aamma tulukkat ataatsimoorniartarlutik. Assigiinngerivillu aajuku. Aajuna mikkiartorpoq. Nattoralik kiallatsillugu isiginnaalaariartigu. Taava maanna naasanik ikaarsaassagut. Maannakkut issileruttortoq soorlu naasarpassuit sikkeqarsimasut tamaani takussaannavianngikkaluartut. Kisianni maani Nuummi naasunik naatitsisartoq aamma pulaarsimavarput. Naatitsivik Nuup illoqarfiata kujataata tungaaniittoq igalaaginnavissuarmik qaaqarpoq. Tassa kiak sunaluunniit iluatiginiarlugu seqinermeersoq iluatungaanilu naasut aappalaartut qaqortullu kusanarluinnartut maannakkut takussaapput. Tassa tamakku asaalianik taaneqartarput. Ilaatigut aamma allat soorlu pelargoniat assigiinngitsullu maannakkut iluamik paasineqarsinnagassuunersut, unali qaqortoq takusinnaasat gardinia. Makku maannakkut sikkerneqanngillat, kingusinnerusukkulli sikkerumaarlutik. Piginnittaasup tassani tassaavoq Ole Madsen. Taanna suliassaaleqisanngeqaaq, naasummi ullut tamaasa nakkutigisariaqarpai. Soorlu uku asaaliat ilaatigut panertitilersimammata panerneri piiassavai sinneri imerterinikkut iluatsinniarneqassallutik. Soorlu kisianni ilaat toquusimasut isikkoqartut toqunerit tamarmik piiarneqartussaapput, nutaaliulersimanerluni takuneqarsinnaavoq. Tassa imertertaannaraanni taanna aappaagu kusatsilluni ukunatut sikkersutut isikkoqalissaaq. Kisianni tassa soorlu oqartugut kusanartorpassuit ukiuunerani maannakkut takussaapput qalipaatigeqalutik aappillarisut soorlu uku. Taamatut naasunik takusitsigaangatta ajoraluartumik tikkat ilanngussinnaassannginnatsigu, tassami naatitsivimmi tassani angisuumi issorsunninnera taavalu aamma naasut tikkat ataatsimoorlutik misigissutsinik aamma soorunami nuannersartitsilersinnaapput. Maannakkut una saaffigissavarput. Tassa plakati una tuttunut tunngassuteqarpoq. Tuttut isumalluutigut soqutigineqartupilussuupput, ukiuninngaanniit allanut ukiunut amerlatsittartillu ikilisarnerat aamma soqutigineqartuarsimalluni. Tamanna pissutigalugu aamma ukioq manna tuttut kitaani sinerissami aamma qanoq amerlassuseqarnerat paasiniarneqartussaavoq, kisitsisoqartussaavoq. Tamanna tikitsinnatigu siullermik tuttunnguaq siornatigut aamma nunatsinni uumasuusimagaluartoq maannakkut Ellesmerip qeqertaani uumasuusoq immaqaluunniit aamma ilaannikkuarluni ikaartartoq Avanersuup avannaatungaanut Pierip tuttuanik taaneqartartoq takulaaqqaartigu. Tuttut taakku mikisuaragasiupput aammalumi ilusaat soorlumiluunniit allatoortut. Niukitsuupput meqqortoqalutik aammalumi kukiffaat soorluuna annersuit. Tassa angissutsimik naleqqiullutik. Taama maani neriniarfeqarnissaq naalliunnarunartigisoq tassa ilikkaassimagamikku atorluarlugu tamaani najugaqarput. Taavalu kisianni tuttut nalunnginnerusagut soorlu nujuit nujuartallu maani annerupput. Tuttullu ukiut tulleriiaarlugit amerlatsittarlutillu ikilisarmata soqutigineqarluinnarpoq kisinneqartarnissaat. Tassalu ukioq manna marsimi Kangaatsiap eqqaaninngaanniit kujammut Paamiut eqqaanut kisitsisoqassaaq. Namminersornerusut Oqartussani Henning Ting oqaluttuarpoq akunneri 90-it atorlugit helikopterimik taamatut misissuisoqarumaartoq. Kingullermik aalisagaq Itsisarmioq qernertoq takutikkatsigu malunnarpoq tamakku uumasut qaqutigooqisut assut soqutigineqarsimasut. Qujanavissumik aamma Itsisarmiumik allamik maannakkut takuttassaqarpugut. Kingullermik takuttarput Holbylip Itsisarmiunit ateqarpoq. Una qanormita ateqarsimagaluarnerpoq? Tassa taanna aamma Itsisarmioq kisianni isit takusatsinnik itinnginnerulaartumik uumasuusimagami isaa allatoorput. Una isikkaanerujussuuvoq, tassa isini atortuaannartussaasimagamiuk Itsisarsuarmiikkaluarluniluunniit. Issarmi takusarput taanna nassuiaatit malillugit piaraagallarami isikkaavisimagaluarpoq kisianni itinerusumut uumasuiartornini ilutigalugu isai nungussimapput, tassa qaamanermut malugissutissaannannguartut pissuseqalerlutik. Unali tassa Itsisarmiut allat assigalugit ilusaa Itsisarmiunut allanut takusartakkatsinnut naleqquppoq. Tassa isikkaaqalunilu qangalu qummukani sammisuulluni aammalu qanga kiguteerarpassuaqarluni inngiissorujussuarnik. Aamma siunerpiaaninngaanniit takugutsigu malugisinnaavarput saattuarakasiuvoq. Soorlu takorloorsinnaavarpullu. Immaqa itisuumik tarrajuttorujussuarmiilluni arriitsuara kisimi piniakkami tungaanut ingerlaguni takujuminaatsorujussuusussaavoq saannini qernaluttuunnilu tunngavigalugu una tassa amiialatilaarsimagami qernerpallaarunnaarsimagaluarpoq kisianni aamma tassa qernaluttorujussuarmik qalipaateqaraluarpoq. Tassami massakkut aalisartut ilaanni neriorsortippugut aalisakkaninnguit eqqumiitsunik pisaqaraangamik maani nassitsisarniartut. Tassami nalusarpassuagut amerlasoorujussuupput pingaartumik tamakku itisoormiut. Aammami tusaamavarput aasaq kingulleq Japanimiut maani imaani misissuigamik suni itisoorsuarmik 1200 meter tikillugu kilisattarlutik. Tamaanigoq qaammatit tamaqqeqqissaasa aalisakkanik takuneqanngisaannartunik arlalinnik pisaqartarput. Qularnanngilaq tulliani oqaluttuassagut nuannersorsuusinnaapput. Aavakkumi itisoormiut allanngoratsutisi takusinnaavasi. Soorlu immaqa imaattorsuarmilluunniit nassikkumaarpaatigut. Tassa tamakku aalisakkat ilaatigut pinniittaraluaqisut soqutiginarluinnaqqissaartuupput. Siunissami neriuppugut aamma allatoortunik takujutsaarumaarluta, tassami avataasiortut arlaannik neriorsorneqaratta pisaqartaanneramigooq eqqumiigisaminnik iluatsitseriarunik tamaangaassiumaaramik qilanaarnissaqaaq. Taava maanna meeqqat nuannaralluinnagaannut saassaagut. Tuluit Nunaanni misissuisimanerit najoqqutaralugit meerarpassuit misissuiffigineqarmata paasineqarpoq børnehavemi atualersut uumasuutiminut assut ilaannikkut peqqarniariartarsimasut, tassamigooq naveertarlugit pisaramikkit. Aatsaat kingorna tassa arfineq-pingasut missaani ukioqaleraangamik 11 ukioqalernissata tungaanut ilamittut nuannarisamittut isigilertarpaat asanerulerlugit. Taavali aatsaat 12 missaani ukioqalernerminngaanniit siumut uumasunut siunissami qanoq pissuseqarnissaat iluamik malunnarsiartulertarpoq. Ilaasa soqutigiunnaartarpaat uumasuuteqarneq, ilaasali uumasut ilinniarfigalugit avammut isiginnittaasiminnut allaat iluaqutigilluinnassarlugit. Taakku timmiaqqat aatsaannguaq isiginnaakkasi maani naasut naatitsisartut taassuma Ole Madsenip timmiaraatigai. Taava maanna naggataarnialerpugut, assilissamik naggataaruteqassaagut, tassalu Neptun ulloriarsuarmi taasarpagut tamakku planetit. Tassa assit nutaajunerpaat Scientific Americanimi nassaarisimasagut maannakkut naggataarutigissagatsigit. Immikkut qalipaatinitsitsisarneq atorlugu ulloriarsuup killinga aappalaartumik qalipaatinitsinneqarsimavoq, tassa iseriak. Tungujortoq tassaalluni metangas. Qaamasut tassaapput nuissat qutsissuupilussuarmiittut, unalu ataatungaani ammalortoq taartoq tassaalluni anorersuarfik. Tassalu Neptunersuup saamiatungaaniittup eqqaaninngaanniit Tunumut nunarsuatut tungaanut isigaluni Neptunip qaammataa Triton Voyager 2-minngaanniit taamaalilluni erseqqarissimavoq.